nao tantarako raha. Hitanareo zany izy fotoagna zay za zegny bakoa raha mahita zay maro zegny raha mandalo zegny amin'ny fiainananakahy zegny. Maro zegny adiady, maro zegny provocation, maro zegny raha mandalo zegny. Naka ty témoignage sady hanatra. Za je me rendre compte que izo hitanareo, je vais vous raconter, je vais aller au droit au but. Hitanareo nareo koa ataovanareo agnatin'ny saigninareo zegny bakô za mambaranareo conclusion. Izy koa nareo zegny kotragnin'olo, ohatra zegny anareo zegny asasasa ain'olo, ohatra zegny anareo zegny ataon'olo raha tsy manjary, ataovanareo agnatin'ny saigninareo voalohany zegny olo koa andeha raha tsy manjary anao zegny, i tsy maintsy blessé anao, i tsy akaraka zay le côté point faible anao zegny. Izy tsy maintsy chercher zay côté point faible anao. Que anao zay tsy maintsy blessé, anao blessé. Anao le but zegny ataovanareo tsara antsaigny, le but n'le olo, izy koa olo magnaraka raigny aminao zegny, baka zegny anao zegny hagnano karaha izy koa zegny. C'est-à-dire zegny anao zegny ndeha hagnano karaha izy. Ohatra izy magnasasa anao zegny mila hagnasasa karaha izy koa. Le but zegny ndeha tsy akaraka zegny, anao zegny androboka le humeur anao zegny, humeur anao. Androboka joie de vivre anao. Androboka zegny bonheur anao zegny, jiaby zegny. Ataova agnatin'ny saigny zegny. Olo koa ndeha tsy akaraka anao zegny, voalohany ataova agnatin'ny jerinao. Olo koa fa olo zegny par exemple zegny olo zay tsy kotragninao, tsy ataonao nino, olo tsy hainao zegny, ataova agnatin'ny jerinao zegny izy tsy maintsy andeha havandy zegny izy. Ataova agnatin'ny jerinao izy tsy maintsy andeha manipuler olo zegny izy, olo mizaha izy, olo koragnano. Ohatra zay za zao ndeha tsiko namako zay za zegny, za koa ndeha tsiko namako alors que namako zay tsy mitsiko za zegny. Za zay tsy maintsy andeha manipuler olo, andeha tsikoako izy zegny zay za. Andeha tsy maintsy lavageko zay la tête-n'olo igny. Karaha igny koa zegny ale taon'olo zay andeha kotragnanao. Ka raha tiako volagnina eto, ignorance, ignorance raha avako aby, ça fait plus mal que les coups de bâton rosé. Laisse-nareo saraiky parce que misy raha migeny. Hop. Ignorance io marigny olo magnaboaka hoe oabolagna hoe ça fait plus mal que les coups de bâton zegny. Ça zegny ambarako anareo, quand tu ignores les choses, au début ça fait mal. Coucou zandriko tiako, Christella. Au début ça fait mal. Voalohany zegny anao koa zegny avoa raha tsy manjary, avoan'ino au début zegny mamparary fonao zay zegny. Au fil du temps, anao zay managna habitude zay m'ignorer une fois, deux fois, trois fois. Après, ça te donne la force. Tandrignasinareo raha volaniko zegny, après, ça te donne la force. Anao nzay miova matanjaka tampoko anao. À la fin de compte, anao zao na tantaran'olo amizay, anao mbala zao zegny hoe anao voasasa anao zegny, anao nzay manjary mivadika izy zegny se transformer amin'ny sourire. Marigny raha ambarako anareo zegny, ça c'est une leçon hein. Manjary sourire zay izy bakô mivadika sourire. Anao manjary matanjaka, anao psychologiquement anao matanjaka, anao manjary tafitokiky, anao bakô à la fin anao manjary mahinakinaka koa zegny anao zay mahita olo magnasasa anao ohatra zay gratuitement mahinanao, anao manjary karaha mahinakinaka zegny anao. Parce que tellement zegny anao zay karazagna hoe ny fanavy amin'ilay hoe étape zegny loin. Izy koa zay ataontsika zegny amin'ny étoile anao zay fa nandeha au moins 7 étoiles zay. Azonao au lieu anao mbala migagny 3 étoiles, anao zay fa mandeha au moins 7 étoiles. Kenao raha tiako volagnina aminareo eto, voalohany dommage za tamin'ny époque 2018 baka za tamin'ny Malte, si 2017 c'est 2018 za tamin'ny Malte. 2018 fin 2018 2019 karaha igny, 2020 farany. Dommage za tamin'ny époque regny tsy nanagna capacité n'utiliser les ignorance. Tsy n'ignorer zay le olo zegny
azonareo zegny magnadommage za tamire zay tsy naafaka zay za zegny tellement zay tsy hitako leçon io tsy tatrany saigninakay. Za zay tamin'ny fotoagna regny tsy digny loso za zany tentation loso mirodo drako aby namako aby kamaradiko aby ho an'ilay olo mankafy za na tsy mankafy za fa mizaha za. Magnambara anareo za provocation, insulte ou quoi que ce soit ataovanareo tsy aignanareo. C'est vrai ça fait mal. Indrindra anao zay tsy mikotrana olo, indrindra ça vient de olo tsy hainao, fa izy koa raha mety manova karaha za aujourd'hui. Za hitanareo nandalo tamin'ny période namaly, nandalo tamin'ny période tsy nahay hoe ignorance zay tamin'ny fotoagna zegny. Aujourd'hui za mety mivona c'était une erreur zegny za tamin'iregny namaly tamin'ny 2018-2019 regny erreur za ataoko tamin'iregny. Ke za volaniko aminareo zegny za koa raha ohatra nety nipody en arrière ni supprimeko izy tamin'ny fiaignananakay. Aujourd'hui za magnaboaka anareo magnambara anareo témoignage olo magnaraha jiaby karaha regny ataovanareo tsy aignanareo fa izy tsy maintsy blessé anao jusqu'au bout. Ataovanareo tsy aignanareo izy tsy maintsy havandy. Ataovanareo tsy aignanareo izy tsy maintsy chercher point faible anareo. Ataovanareo tsy aignanareo izy tsy maintsy manipuler vahoaka. Nangata preuve 100 fois ro tsy raha misy preuve amin'igny. Aboa preuve ohatra anao zao par exemple raha konkotrana anao un exemple. Ireo tsisy preuve amin'ny raha karaha fa reo zegny i continue zegny i chercher anao parce que baka anzegny anao zegny hagnano karaha reo koa. Le but zegny andeha anareo zay efa maly iady. Le but zegny anao zay manjary koa andeha amin'ny niveau n'olo igny. Le but zegny le but anao amin'ny niveau n'olo igny raha jiaby zegny. Raha mbariko anareo mipodiko ndraiky raha nataoko taloha aby regny 2018-2019 farany 2020 tsisy fierté za tamin'iregny. Ke raha andesiko agnanatra anareo eto ce n'est pas une fierté. Io tsy fierté anao agnasasa amin'ny Facebook zegny. Ino baka hoe par exemple anao zao andeha tao mahiry andra ohatra za zao ndeha baka za andeha tao mahiry andra c'est quoi ino zegny dinitsika zay ino raha tokony ho azontsika zegny amin'ny hery andra tsisy. Au contraire anao tsy ajen'olo réputation anao robaka azonareo raha tiako volagny. Ino zay raha tokony ho azy zegny dinia raha jiaby zegny raha vavy nama anareo mankatia na tsy mankatia mizaza. Anao zao ty tsisy raha andeha ho azonao zegny anao ohatra agnasasa c'est quoi tsisy diplôme tsisy vola hazo tsisy. Par exemple anao zao mahazo vu zegny amizigny olo jiaby manzahanao igny ro tsy agnamianao vola tsy hainao aby ino raha volagnindreo igny derrière ton dos. Ke navy nandalovako raha zegny tsisy vola hazo tsisy neno. Ke ignorance tsisy tsaratsarandro. Ignorer complètement. Vous allez voir que raha jiaby ambarako anareo eto c'est la vérité. Voalohany ho za anao m'ignorer au début ça fait un peu mal. Magnarakaraka 2 fois 3e fois olo mamaky message anao noratan'olo message anao mamaky message regny ndraikindraiky ça fait mal. Ty andifasan'olo raha anao igny ndraikindraiky ça fait mal. Iareta fo. À un moment donné izy igny magnamianao force. Za mi comprendre olo eto tsy tonoko agnarana misy olo zay mpihira matetiky izy tsy internet na marigny na tsy marigny accusation mahazo izy vidéo en direct maro izy tsy mamaly. Za zo mi rendre compte raha haiko za drako ty. Elle est forte maintenant. Elle devient forte. Elle a son sourire. Za anzay mi comprendre pourquoi izy tsy mamaly io jiaby. Alors que izy mi transformer force. Magnamia izy beauté. Azonareo magnamia beauté. Magnamia izy mitomba tsara agnan'ilay olo zegny am'ilay
izy mignore, izy tsy midriky tsy magnano amin'ny niveau-n'olo aby regny, mitsokoroky izy zegny olo magnano, misy magnano vidéo en direct, misy magnano pub koa raha ihany. Raha zay tsy tononoko agnaran'olo zegny. Mpihira, matetika vo accusation maro. Za zao mi comprendre pourquoi izy tsara mamaly. Satria nagnino? Izy fa nahita avantage-n'le hoe ignorance. Hitany, magnamia la force. Magnamia la force. Ke hanitra ambarako anareo. Ignorance aux aminareo zay, ça fait plus mal que les coups de bâton. Rombotro aby. Plus que anao tsy mamaly. Zafady. Plus que anao tsy mamaly. Plus que le olo zay ti attaque anao ity, mahay rombotro fo izy. Azonareo, rombotro. Mahinihiny. Misy colère, misy la haine carrément misoranany. Azonareo, misy la haine. Satria hitany zay tu deviens plus forte, plus jolie, plus belle. Azonareo, parce que anao zegny hitany zegny, anao zay tsy nijotso zegny amin'ny niveau-nany. Azonareo, hitany zegny anao zegny tsy nagnano le raha tadiaviny sitraponany. Hitany zegny nitombo le souriranao, nitombo zay le fahasambarananao. Nareo koa ambarako. Hitanareo riavako ato. Quand quelqu'un qui te fait mal, magnano raha tsy manjary anao zegny. Plus que anao tsy mamaly, plus que anao matsapa fa anao madio tegnanao, plus que Zagnahary magnampy anao. Izy koa anao zao tsy tian'olo, tandrignesa. Anao malahelo parce que nagnino za tsy tia raha ianao hoe. Za tsy nagnino izy, za tsy nagnino. Anao se pose des questions. Ndragnahary nagnino za. Anao, razagna baka. Karaha ataoko za mambarinareo. A partir an'iza mino razagna. Nanomboko mamako ndraiky babako tsy nisy egny aminaka razagna anaka. Satria rô grâce amindreo zany existe. Mamako ndraiky babako razagna anaka zegny. Ok? Razagna mamako babako, pourquoi? Nagnino loatra maza zegny? Ino loatra raha nataoko olo aby reto? Azonareo, anao minigny, plus que anao zay malahelo tsy tian'olo aby regny, olo tsy nataonao nino, plus que Zagnahary magnamianao olo tsara. Zagna boka nareo témoignage-ndrazy. Zagnahary magnamianao olo tsara. Tsy ampoipoizinao olo tsy hainao, olo tsy nino, olo tsy aritanao. Mitondranao mira olo votrika. Ça fait plaisir. Mariny zegny. Izy mivola aminao zao, zanako. Ity mivolagna anao ara-pagnahy izy. Aza malahelo. Fa misy olo tsara amiako anao. Azonareo. Zay raha volagniko aminareo zegny. Hitanareo anjay zegny. Da zegny misy fotoagna za mandiniky. Malahelo za. Tamin'ny fotoagnany hitanao debut fahafaha Noël regny. Tagnatin'ny tristesse za tamin'iregny. No Noël. Izy koa loso zegny. Navinisy fotoagna ilana agnano vidéo za tamin'ny farany tristesse naka. Tanareo nampalahelo za tamin'za pokon'izy tamin'ny vidéo ny ilana igny. Nampalahelo za tamin'zy satria misy olo zegny tsy antena koa zegny. Olo baka zany volaniko tamin'ny vidéo nantana no si be. Volagna raha maro momba antena, raha tsisy raha marigny. Nalahelo za olo tsy antena, tsy mahay antena fa juste mahita antena amin'ny Facebook karaha igny. Pourquoi o za? Est-ce que volaniko ino tegna me dérange olo? O za tô me pose question. Geste naka amin'ny Facebook ty sa nino? O antena igny? Tena me pose question, olo zegny midriky zegny tellement mandeha mivolagna amin'ny namagna, mandeha midiscute amin'ny messenger jusqu'à discussion avy amin'ny tena ty, olo tsy antena feky. Mamoroporogny raha zay sana rien à voir ndraiky antena zegny. Na inakino ka za, jusqu'où za olo za magnano karaha io. Nalahelo za, ino volaniko tamin'ny la. Tandray mahila volaniko fa. Anao mety karakory, je ne sais pas, je ne te connais pas plus que ça, za tamin'ny la fa maro za olo tsy tiatsika io volaniko. Olo tsy haitsika feky o za.
raha karakara zegny. Zegny dirako tamin'ny vidéo nany. Karaha ataony misy olo zegny ndraiky nivolagna aminakahy ty. Tsy tia relation ndraiky elahy nde mivolagna amin'ny tandray manao ndraiky elahy fa zozo zegny hoe olo tia an-tena izy. Raha karakara zegny. Azonareo, jusqu'à où zegny raha zegny tsy apotopoto le fiainana. Tsy apotopoto. Zegny tegna hitako, tsy apotopoto. Alors que olo tsy mainao. Na karakara zegny. Ok? Zany zegny tampitry teo. Le lendemain zegny, za fanody namako l'école araiky ndraiky za mbala hely. Agny baka mifatotry Bordeaux. Ravoravo izy, ravoravo za nata la famille nazy jiaby tsy mihafahafa. Nagna rendez-vous ta la gare du Nord. Niny tellement nanomboky teo la joanaka nibiagna. Ignorance igny, alahelo igny, s'est transformé amin'ny sourire. Azonareo, za ravoravo tamin'ny Noël jiaby la famille ko navy tato. Tantiniko tout ça zay, ambiance quoi. Teo za mikomansy ignorer. Teo za naregny jijy baka nosy be jiaby ty za somary karaha nalahelo za. Ndragnaro za niny loatra mavo za tontena olombelogno za. Tsy hainao, mideteste anao à mort. Azonareo. Tsy hainao feky. Raha jiaby zay. Ke izy igny zay tsy nandesiko na kivy za triste. Zany vola amin'iny fais attention aux amin'iny la. Fa izy io za misy olo victime ny fausse information. Karaha ataony olo zay nandefa discussion aminakahy ty nitantara aminakahy fitiavany zao. Izy victime ny fausse information. Ça oui, c'est tel que je te connais, Chani, oui, je crois pas. Allez, faut comme nous discussion. T'inquiète pas, vous allez faut comme nous. Tanaro. Rajabzi. Zanzezing. Nanomboka zany hitanamako ty volaniko olo tsara tsy lany. Azonareo olo tsara tsy lany. Misy olo zay mankaty anao malgré misy tsy mankaty anao, Zagnahary zay magnaboaka ny imagin'olo sasany mankaty anao. Andrany bonne année, za nahita namagna fankahy amin'ny Facebook fa tsara fankahita sora mitondra ny rahavavy. Chaque fois zahay fanody, zahay mbarako anareo zegny, mipasser des bons moments mibiagna fô, hitanao zay le olo zay fô mibiagna, tsisy fisalasalagna. On raconte tout, notre vie. Io zay zany rendre compte fiainagna azakivy. Zagnahary izy koa misy olo tsy mankaty anao à mort, midétruire anao, misy ny mankaty anao au maximum plus que zegny. Zegny raha tiako ambaranareo. Za tanareo zay karazagna plonger dans la joie zay. Zany misy vie privée naka que des bonnes choses. Za fotsy agnambaranareo parce qu'il y a des vies privées. Za zay nanomboky janvier nidriky ty. Rehetra réveillon bonne année, parce que talohan'ny bonne année hely oui. Ça c'est que des bonnes choses. Juste ambaranareo azakily en fiainagna, ignorance aux aminareo zegny, ignorer. Aza magnano karaha za tamin'ny 2018-2019 regny. Atsangana drapeau blanc. Izy koa azonareo no vidéo nakamy tany alohan'ny zanako. Manangana drapeau blanc ne za, igny koa azona manangana drapeau blanc. Drapeau blanc zay raha vako aby. Ambarako anareo tsika io baka tsy na misy sens ny drapeau blanc io. C'est quelqu'un qui veut de la paix. Izy koa na manangana drapeau blanc, c'est que tu ne veux pas participer à la guerre. Zay dikan'izy fa tsy questionne hoe que tu as perdu la guerre. Drapeau blanc mbara resa, ohatra misy zay baka tsika igny tamin'iza mbala hely edy zegny ataoko za koa mizaha film Vietnam tsy haiko nino la guerre jiaby manangana drapeau blanc za zegny. Resy la guerre andreo baka resy manangana drapeau blanc. Non. Drapeau blanc, signification de drapeau blanc, normalement, tsaranareo za koa diso raha volaniko. C'est la paix.